Di sebuah desa kecil di pinggir pantai, hiduplah seekor kucing muda bernama Meong bersama ibunya. Mereka hidup dalam kemiskinan, namun Mak Meong selalu bekerja keras untuk menghidupi Meong. Suatu hari, Meong merasa bosan dengan hidupnya yang serba kekurangan. Ia memutuskan untuk pergi merantau dan mencari keberuntungan di kota besar. Meski berat hati, Mak Meong mengizinkan pergi. Ingat, nah, jangan pernah melupakan ibu. Mak Meong dengan mata berkaca-kaca. Meong berjanji akan segera pulang setelah sukses. Tahun demi tahun berlalu, Meong sukses menjadi kucing kaya raya di kota. Namun, kesuksesannya membuatnya lupa akan janji dan asal-usulnya. Suatu hari, Meong kembali ke desanya bersama istri cantiknya, seekor kucing anggun dengan bulu putih berkilau. Mak Meong yang mendengar kabar kepulangan anaknya segera berlari menuju dermaga dengan penuh haru dan rindu. Namun, saat Mak Meong menyapa dengan penuh kasih, Meong justru berpura-pura tidak mengenalinya. "Pergi, aku tidak punya ibu miskin sepertimu," bentaknya dengan angkuh. Mak Meong sangat terluka mendengar kata-kata itu. Ia berdoa agar Meong sadar dan tidak lupa akan ibunya. Namun, doa Mak Meong malah menjadi kutukan. Langit mendung dan petir menyambar kapal mewah Meong. Seketika, tubuh Meong berubah menjadi patung kucing batu yang abadi, menghadap laut dengan mata penuh penyesalan. Pesan, moral, jangan pernah melupakan asal, usul, dan orang tua yang telah membesarkan kita. Kesuksesan bukan hanya tentang harta, tetapi juga tentang menghargai dan mencintai keluarga yang selalu ada di saat susah maupun senang.